Hari ini, mari kita ambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan tajuk Pertobatan dan Pengampunan Dosa. Alkitab berkata bahwa pertobatan pasti diikuti dengan pengampunan dosa. Pertobatan orang Niniwe pada zaman Yunus, pertobatan penyamun di sebelah kanan Yesus, dan pertobatan anak yang derhaka. Semua ini diikuti dengan pengampunan dosa. Mengingati hal ini, mari kita pastikan terlebih dahulu melalui Alkitab akibat jika manusia tidak bertobat. Buku Lukas bab 13. Mari kita lihat buku Lukas bab 13 ayat 1. Pada waktu itu datanglah kepada Yesus beberapa orang membawa kabar tentang orang-orang Galilea yang darahnya dicampurkan Pilatus dengan darah korban yang mereka persembahkan. Yesus menjawab mereka, "Sangkamu orang-orang Galilea ini lebih besar dosanya daripada dosa semua orang Galilea yang lain, karena mereka mengalami nasib itu? Tidak, kataku kepadamu. Tetapi jikalau kamu tidak bertobat, apa akan terjadi? Tanpa pertobatan, hanya ada kebinasaan. Jikalau kamu tidak bertobat, kamu semua akan binasa atas cara demikian." Beginilah Yesus sendiri menyedarkan kita kuasa pertobatan. Rahmat yang diperoleh melalui pertobatan dan akibat buruk jika kita gagal bertobat. Katanya, jikalau kamu tidak bertobat, kamu semua akan binasa atas cara demikian. Mari kita pergi ke buku Wahyu bab 2. Buku Wahyu bab 2 ayat 3 tertulis, "Dan engkau tetap sabar dan menderita oleh karena namaku. Dan engkau tidak mengenal lelah. Namun demikian aku mencela engkau, karena engkau telah meninggalkan kasihmu yang semula. Sebab itulah ingatlah betapa dalamnya engkau telah jatuh. Bertobatlah dan lakukanlah lagi apa yang semula engkau lakukan. Jika tidak demikian, aku akan datang kepadamu dan aku akan mengambil kaki dianmu dari tempatnya, jikalau engkau tidak bertobat." Mengambil kaki dian bermaksud boleh diselamatkan atau tidak. Maksudnya, akhirnya kamu tidak akan diselamatkan. Kamu akan dipindah dari kedudukanmu yang baik sekarang. Maksudnya, semua berkat dan rahmatmu akan dipindah ke tempat lain. Apabila mereka tidak bertobat. Menurut buku Lukas, orang yang tidak bertobat akan binasa. Buku Wahyu bab 2 juga, "Jika kamu tidak bertobat, aku akan mengambil kaki dianmu dari tempatnya." Buku Yehezkiel bab 18. Mari kita lihat buku Yehezkiel bab 18 ayat 30. "Oleh karena itu, aku akan menghukum kamu masing-masing menurut tindakannya, hai kaum Israel. Demikianlah firman Tuhan. Bertobatlah dan berpalinglah dari segala durhakamu, supaya itu jangan bagimu menjadi batu sandungan yang menjatuhkan kamu ke dalam kesalahan." Tuhan menyedarkan kita, jika kamu bertobat dan berpaling dari durhakamu, maka itu tidak akan menjadi batu sandungan yang menjatuhkan kamu ke dalam kesalahan. Selain itu, orang yang tidak bertobat dipanggil sebagai orang yang menimbun murka Tuhan. Kita pergi ke buku Roma bab 2. Buku Roma bab 2 ayat 4 tertulis, "Maukah engkau menganggap sepi kekayaan kemurahannya, kesabarannya, dan kelapangan hatinya? Tidakkah engkau tahu bahwa maksud kemurahan Tuhan ialah menuntun engkau kepada pertobatan? Tetapi oleh kekerasan hatimu yang tidak mau bertobat, engkau menimbun murka di atas dirimu sendiri pada hari waktu mana murka dan hukuman Tuhan yang adil akan dinyatakan." Alkitab mengajar bahwa kekerasan hati yang tidak mau bertobat menimbun murka Tuhan pada hari penghakiman terakhir. Kita sudah membaca buku Lukas bab 13, Wahyu bab 2, Yehezkiel bab 18, dan Roma bab 2.
Namun, tertulis bahawa Tuhan tidak mahu sesiapa pun binasa, tetapi semua orang bertaubat. Mari kita baca buku 2 Petrus bab 3 ayat 9. Buku 2 Petrus bab 3 ayat 9 tertulis, Tuhan tidak lalai menepati janjinya, sekalipun ada orang yang menganggapnya sebagai kelalaian. Tetapi ia sabar terhadap kamu, kerana ia menghendaki supaya jangan ada yang binasa, melainkan supaya semua orang berbalik dan bertaubat. Tuhan tidak lalai menepati janjinya, tetapi kita ada bahagian yang belum bertaubat. Jadi sepanjang masa ini, Dia menantikan kita. Maksudnya, membuka pintu syurga dan memberi kehidupan yang mulia di kerajaan syurga. Kalau begitu, kalian, betapa pentingnya pertaubatan. Semasa menjalani kehidupan di bumi, kita tidak boleh berdegil atau hanya memikirkan pendapat sendiri. Kita harus lihat diri sendiri dari pandangan Tuhan. Apakah yang makhluk-makhluk rohani lain di syurga fikirkan terhadap perbuatan dan kehidupanku sekarang? Dari memikirkan semuanya dari sudut pandangan subjektif sendiri, jika kita fikirkan sendiri dari pandangan luar, saya percaya akan ada lebih daripada satu benda yang perlu kita bertobat. Tuhan berkata melalui Alkitab, jika kamu bertobat, kamu pasti tidak akan binasa. Jika kamu bertobat, kaki dianmu tidak akan diambil dari tempatnya. Jika kamu bertobat, dosa tidak akan menjatuhkan kamu. Pengampunan dosa akan diberikan kepada orang yang bertobat. Mari kita lihat buku Yunus bab 3. Apabila orang Niniwe mengaku kesalahan dan bertobat di depan Tuhan, Tuhan tidak mendatangkan semua malapetaka yang ingin ditimpakannya ke atas kota itu. Mari kita lihat buku Yunus bab 3. Buku Yunus bab 3 ayat 1. Datanglah firman Tuhan kepada Yunus untuk kedua kalinya. Demikian, bangunlah, pergilah ke Niniwe, kota yang besar itu, dan sampaikanlah kepada seruan yang kufirmankan kepadamu. Bersiaplah Yunus, lalu pergi ke Niniwe, sesuai dengan firman Tuhan. Niniwe adalah sebuah kota yang mengagumkan besarnya. 3 hari perjalanan luasnya. Mulailah Yunus masuk ke dalam kota itu, sehari perjalanannya jauhnya, lalu berseru, 40 hari lagi, maka Niniwe akan ditanggung balikan. Orang Niniwe percaya kepada Tuhan, lalu mereka mengumumkan puasa, dan mereka, baik orang dewasa maupun anak-anak, mengenakan kain kabung. Kalian semua, kota Niniwe ialah ibu kota Asyur. Sebenarnya, Asyur ialah sebuah negara yang menindas umat Israel dengan teruk. Mereka bukan hanya tidak percaya Tuhan, tetapi juga menyembah dewa-dewa Asyur yang lain. Namun, sebaik sahaja mereka mendengar mesej Yunus yang menyampaikan kehendak Tuhan, daripada raja sampai semua rakyat bertaubat, menyadari bahawa mereka berbuat banyak kesalahan sampai membangkitkan murka Tuhan. Ayat 5 sekali lagi. Orang Niniwe percaya kepada Tuhan, lalu mereka mengumumkan puasa, dan mereka, baik orang dewasa maupun anak-anak, mengenakan kain kabung. Setelah sampai kabar itu kepada Raja Kota Niniwe, turunlah ia dari singgasananya, ditinggalkannya jubahnya, diselubungkannya kain kabung. Lalu duduklah ia di abu. Lalu atas perintah Raja dan para pembesarnya, orang memaklumkan dan mengatakan di Niniwe demikian. Manusia dan ternak, lembu sapi dan kambing domba tidak boleh makan apa-apa, tidak boleh makan rumput dan tidak boleh minum air. Haruslah semuanya, manusia dan ternak, berselubung kain kabung dan berseru dengan keras kepada Tuhan, serta haruslah masing-masing berbalik dari tingkah lakunya yang jahat dan dari kekerasan yang dilakukannya. Maksudnya, jangan melakukan kejahatan atau melakukan keganasan. Ayat 9. Siapa tahu, mungkin Tuhan akan berbalik dan menyesal serta berpaling dari murkanya yang bernyala-nyala itu, sehingga kita tidak binasa. Ketika Tuhan melihat perbuatan mereka itu, yakni bagaimana mereka berbalik dari tingkah lakunya yang jahat, maka menyesallah Tuhan kerana malapetaka yang telah dirancangkannya terhadap mereka.
Dan ia pun bagaimana? Tidak jadi melakukannya. Kalian, pertobatan mendatangkan rahmat yang begitu menakjubkan. Apabila Tuhan melihat pertobatan mereka yang ikhlas, Dia menarik balik semua hukuman yang dirancangkan terhadap mereka. Melihat babak ini, kita dapat memastikan sekali lagi pertobatan betapa menyentuh dan menggerakkan hati Tuhan. Dalam buku Lukas bab 23, mari kita juga lihat babak pertobatan penyamun yang di sebelah kanan. Kita juga harus bertobat seperti itu di hadapan Tuhan. Mari kita pergi ke buku Lukas bab 23 ayat 39. Bab 23 ayat 39 tertulis, seorang dari penjahat yang digantung itu menghujat dia, katanya, bukankah engkau adalah Kristus? Selamatkanlah dirimu dan kami. Tetapi yang seorang menegur dia, katanya, tidakkah engkau takut juga tidak kepada Tuhan, sedang engkau menerima hukuman yang sama? Kita memang selayaknya dihukum, sebab kita menerima balasan yang setimpal dengan perbuatan kita, tetapi orang ini tidak berbuat sesuatu yang salah. Lalu ia berkata, Yesus, ingatlah akan aku apabila engkau datang sebagai Raja. Kata Yesus kepadanya, aku berkata kepadamu, sesungguhnya hari ini juga engkau akan ada bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus. Pertobatan penyamun yang di sebelah kanan. Dia memang pendosa antara semua yang layak disalibkan. Apabila Rom memerintah atas Israel, penyaliban dianggap sebagai hukuman maksimum. Antara undang-undang pada masa itu, hukuman atas orang yang paling jahat ialah penyaliban. Kedua-dua penyamun yang di sebelah kiri atau kanan adalah jahat. Namun, dia yang di sebelah kanan bertobat daripada dosa sebelum mati dan berkata kepada Yesus, ingatlah akan aku apabila engkau datang sebagai Raja. Yesus berjanji, hari ini juga engkau akan ada bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus. Kalian semua, pertobatan selalu mendatangkan hasil yang begitu indah. Biasanya, apabila Anda menonton drama atau lakonan, apakah yang berlaku jika penjahat dalam cerita itu bertaubat? Tiada apa-apa lagi untuk diteruskan. Maksudnya, apabila roh-roh yang berdosa di syurga dan dibuang ke dunia dosa ini bertaubat, semuanya akan berakhir. Kalian semua, fikirkanlah baik-baik tentang drama. Jika watak penjahat itu bertaubat atau berubah menjadi baik, sudah tentu drama itu akan berakhir pada minggu itu juga. Kehidupan rohani kita adalah seperti itu. Jika kita bertaubat, adakah kita masih perlukan kota perlindungan ini lagi? Bumi ialah penjara bagi roh kita dan kota perlindungan rohani. Jika semua pendosa di bumi bertaubat, apakah akan terjadi? Tiada apa lagi yang tinggal melainkan kita kembali ke tanah air rohani, yaitu kerajaan Tuhan yang kekal. Kita masih di bumi ini kerana kita masih ada sesuatu perlu bertaubat. Sila lihat buku Yunus bab 3. Selepas semua orang bertobat, tiada apa lagi ditulis. Semuanya berakhir selepas mereka bertaubat. Adakah babak selepas perompak di sebelah kanan itu bertaubat? Tiada lagi. Jika kita bertaubat, ia akan tamat. Perkara akhir yang harus kita buat sebelum pergi ke syurga adalah bertaubat. Bapa, saya minta maaf. Ibu, saya minta maaf. Kita betul-betul melakukan dosa maut. Kita mengkhianati bapa dan ibu di syurga. Kita digodai oleh si jahat dan dilemparkan ke bumi, yaitu kota perlindungan rohani. Namun,
antara berpuluh-puluh juta bintang, Tuhan datang ke bumi yang halus, seperti sebutir debu di alam semesta, mengambil berat dan memberi kita kasih yang tidak terbatas. Meskipun datang ke bumi ini dalam kemah badan dan diejek oleh pendosa-pendosa, mereka tidak berhenti kehidupan itu. Mereka tidak pernah melepaskan keazaman untuk menyelamatkan kita. Apabila kita memikirkan rahmat yang tidak terbatas itu, kita harus bertaubat. Jadi apabila penyamun di sebelah kanan itu bertaubat, semuanya berakhir dengan firman, "Hari ini juga engkau akan ada bersama-sama dengan aku di dalam Firdaus." Apabila penjahat bertaubat, tiada apa lagi perlu diteruskan. Seterusnya ialah kerajaan syurga yang kekal. Dalam setiap detik keadaan rohani kita, pertaubatan paling diperlukan. Apabila Yesus menginjil, hal pertama yang dia beritakan adalah, "Bertobatlah, sebab kerajaan surga sudah dekat." Yohanes Pembaptis juga berkata, "Bertobatlah, sebab kerajaan surga sudah dekat." Orang kudus gereja awal yang diajar oleh Yesus dan memberitakan perjanjian baru juga. Setiap kali keluar, mereka berseru dan memberitakan pengampunan dosa serta pertaubatan. Sebagai pendosa syurgawi yang diusir dari syurga dan datang ke bumi, yaitu kota perlindungan, ini menunjukkan bahawa kita diberikan satu lagi peluang. Walaupun sudah diberikan satu kali peluang, jika kita terlibat dalam dosa sekali lagi di bumi ini dan hidup dalam dosa, bagaimanakah kita dapat menghadap Tuhan yang mengampunkan dosa kita? Jadi, Tuhan bukan hanya minta kita bertaubat, tetapi juga semua manusia bertaubat. Jadi, apakah misi yang diberikan kepada kita? Misi penginjilan. Semua manusia di perkampungan global ini ialah roh yang berdosa di surga. Tuhan minta kita bimbing roh-roh itu bertaubat. Bagaimanakah Tuhan tahu sama ada saya betul-betul bertaubat atau tidak? Tuhan memang tahu dengan melihat betapa tekun dan ikhlas kita bimbing orang lain bertaubat. Tidak perlu berkata, "Saya sudah bertaubat sebanyak ini, saya buat sebanyak itu." Sekarang, berapa banyak roh yaitu pendosa syurgawi sedang kita bimbing untuk bertaubat dalam hidup kita? Inilah faktor Tuhan membezakan dengan segera sama ada kita sudah bertaubat atau tidak. Dalam penghakiman Salomo, apabila dua orang perempuan berkata bahawa anak yang sama ialah anak mereka, untuk membezakan siapa ibu yang benar, Salomo memberi penghakiman. Kedua-duanya berkata bahawa itulah anak mereka. Beta tidak boleh memberikannya kepada seorang saja. Itu tidak adil. Belahlah anak itu, separuh kepada perempuan ini dan separuh lagi kepada yang lain. Ibu sebenarnya terkejut dengan keputusan itu. Namun, apakah yang dikatakan oleh ibu palsu? Dia berkata, "Supaya jangan untukku ataupun untukmu, penggallah." Namun, ibu yang benar itu berkata, "Berikanlah dia bayi yang hidup itu. Jangan sekali-kali membunuh dia." Kalian semua, dengan melihat perbuatan mereka, kita dapat membezakan dan memahami niat sebenar mereka, bukan? Kalau begitu, bagaimanakah kita tahu sama ada kita pendosa bertaubat? Kita boleh tahu secara otomatik dengan melihat betapa aktif dan bersemangat dia membimbing pendosa lain bertaubat. Sebab itulah Tuhan mengamanahkan kita misi untuk memberitakan Injil. Dia berkata, "Janganlah hanya fokus pada pertaubatan sendiri, tetapi juga pada pertaubatan semua manusia. Beritakanlah firman baik atau tidak baik waktunya." Tidakkah Tuhan dapat melakukan segala sesuatu? Walaupun Tuhan dapat, Dia mengamanahkan kita kerja ini. Mengapa? Untuk melihat pusat hati kita, sama ada kita bertaubat atau tidak. Sebab itulah Tuhan meletakkan perayaan trompet dan hari pengampunan dosa bersama-sama.
Kemudian ialah perayaan Pondok Daun agar mengadakan festival penginjilan. Ini ialah prosedur tetap yang ditubuhkan oleh Tuhan. Kita harus faham sejelasnya bahawa ada kehendak besar dan takdir Tuhan yang tersembunyi untuk menetapkan perayaan-perayaan dengan cara ini. Melalui ibadah awal pagi dan petang, kita memanjatkan banyak doa pertobatan yang ikhlas. Namun, apabila buah pertobatan disertai dengan bantu orang lain bertobat, kita dapat dikenali oleh Tuhan sebagai orang yang betul-betul bertobat. Fikirkanlah tentang cerita tadi. Siapakah ibu sebenar anak itu? Memenggal anak itu bermaksud membunuh dia. Ibu palsu itu berkata, biar anak itu dipenggal, supaya dia tidak menjadi miliknya atau milik orang lain. Jadi dia ialah ibu yang benar. Dapatkah kita berkata sebegitu? Pasti tidak. Namun, perempuan yang lain itu berkata bahawa dia tidak mahu anaknya dan minta agar menyelamatkan nyawa anak itu. Melalui sikap dua perempuan ini, kita dapat membezakan siapa adalah benar dan siapa adalah palsu, bukan? Kita juga dapat mengetahui serta-merta siapa betul-betul bertaubat. Sesiapa pun dapat cepat membezakan siapa telah bertaubat dengan siapa yang belum. Sebab itulah Yesus mengamanahkan kita misi ini. Apabila dia mulai menginjil, dia mendesak pertaubatan terlebih dahulu dan berkata, bertobatlah, sebab kerajaan syurga sudah dekat. Apabila dia naik ke syurga, dia berkata, beritakanlah Injil ini di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Yesus berkata, pergilah dan menginjil kepada semua bangsa. Maksudnya, apakah yang harus kita buat? Kita harus bimbing orang bertobat. Bagaimana? Kita harus bimbing mereka bertobat melalui ajaran perjanjian baru, yaitu kebenaran kehidupan yang diberi oleh Tuhan, serta akhirnya bawa mereka ke Sion, yang ada roh dan pengantin perempuan. Inilah kehendak Tuhan, bukan? Kita dapat cepat tahu siapa betul-betul bertaubat dengan melihat sikap penyamun di kanan dan kiri. Siapa ibu benar atau palsu dengan melihat sikap dua perempuan dalam penghakiman Raja Salomo. Serta seseorang sudah bertaubat atau tidak dengan melihat sikap orang Niniwe. Ada orang berfikir, bagaimanakah kamu tahu aku sudah bertaubat atau tidak? Itu berada dalam hati. Kita dapat tahu dengan segera. Tuhan berkata, orang yang betul-betul bertaubat bukan sendiri bertaubat sahaja. Mereka juga beritahu orang yang jahil di sekeliling, bertaubatlah agar kita pergi ke syurga bersama-sama. Melalui Alkitab, Tuhan menyedarkan kita bahawa hanya orang yang berkongsi dan mengajar jalan pertaubatan ialah orang yang betul-betul bertaubat. Mari kita cari satu lagi ayat. Buku Lukas bab 15 ayat 11. Yesus berkata lagi, ada seorang mempunyai dua anak laki-laki. Kata yang bungsu kepada ayahnya, Bapa, berikanlah kepadaku bagian harta milik kita yang menjadi hakku. Maksud anak itu adalah, aku akan mewarisi harta bapa bagaimanapun. Jadi bahagikanlah harta itu dulu. Anak tidak boleh berkata sebegitu, kerana itu sama seperti berkata, Bapa cepatlah mati. Berikanlah kepadaku bagian harta milik kita yang menjadi hakku. Lalu ayahnya membagi-bagikan harta kekayaan itu di antara mereka. Ayat 13, beberapa hari kemudian, anak bungsu itu menjual seluruh bagiannya itu, lalu pergi ke negeri yang jauh. Di sana, ia memboroskan harta miliknya itu dengan hidup berfoya-foya. Setelah dihabiskannya semuanya, timbullah bencana kelaparan di dalam negeri itu, dan ia pun mulai melarat. Lalu ia pergi dan bekerja pada seorang majikan di negeri itu.
Orang itu menyuruhnya ke ladang untuk menjaga babinya. Lalu ia ingin mengisi perutnya dengan ampas yang menjadi makanan babi itu. Tetapi tidak seorang pun yang memberikannya kepadanya. Lalu ia menyadari keadaannya. Katanya, betapa banyaknya orang upahan bapaku yang berlimpah-limpah makanannya. Tetapi aku di sini mati kelaparan. Aku akan bangkit dan pergi kepada bapaku dan berkata kepadanya, Bapa, aku telah berdosa terhadap surga dan terhadap Bapa. Aku tidak layak lagi disebutkan anak Bapa. Jadikanlah saya sebagai salah seorang upahan Bapa. Maka bangkitlah ia dan pergi kepada bapanya. Ketika ia masih jauh, ayahnya telah melihatnya. Lalu tergeraklah hatinya oleh belas kasihan. Ayahnya itu berlari mendapatkan dia, lalu merangkul dan mencium dia. Kata anak itu kepadanya, Bapa, aku telah berdosa terhadap surga dan terhadap Bapa. Aku tidak layak lagi disebutkan anak Bapa. Tetapi ayah itu berkata kepada hamba-hambanya, lekaslah bawa kemari jubah yang terbaik, pakaikanlah itu kepadanya, dan kenakanlah cincin pada jarinya, dan sepatu pada kakinya. Dan ambillah anak lembu tambun itu, sembelihlah dia, dan marilah kita makan, dan bersuka cita. Sebab anakku ini telah mati, dan menjadi bagaimana? Hidup kembali. Dalam mata Tuhan, orang yang bertaubat ialah orang yang sudah mati dan hidup kembali. Kita harus ingat bahawa dalam perspektif rohani, pertobatan adalah sangat hebat di kerajaan Tuhan. Kita harus fikir sekali lagi, mengapa Tuhan berkata bahawa Dia lebih bersukacita kerana seorang pendosa bertaubat daripada 99 orang benar di syurga. Sebab anakku ini telah mati dan menjadi hidup kembali. Ia telah hilang dan didapat kembali. Kalian semua, pertobatan ada makna yang begini hebat. Kita sudah bertobat dan kembali ke Sion, ke dalam pangkuan bapa dan ibu. Namun, masih ada saudara-saudari rohani yang hilang dan belum masuk ke dalam kandang ini, mengembara tanpa tujuan di dunia. Kita tidak tahu mereka di mana atau siapa. Jika Tuhan meletakkan tanda pada mereka, kita akan pergi menginjil kepada mereka saja, agar hanya mereka kembali ke Sion. Namun, Tuhan buat semua manusia nampak sama. Kita tidak tahu mereka siapa. Jadi kita harus rajin memberitakan Injil Tuhan kepada semua bangsa. Mesej Injil ialah mesej pertaubatan. Itulah mesej yang memberi manusia peluang untuk bertaubat. Dengan cara ini, saya harap semua manusia kembali ke pangkuan Tuhan serta menerima berkat besar daripada Tuhan seperti orang Niniwe. Dan kita membimbing mereka untuk menikmati rahmat Tuhan yang berkata kepada penyamun di sebelah kanan, hari ini juga engkau akan bersama dengan aku di dalam Firdaus. Dengan harap anda banyak dirahmati oleh firman hari ini, saya tamatkan khutbah. Sekian, terima kasih.